ngalĩko syĩva. Makũlyo monthe ala wenda ũkũlya suo, wĩ ready, wĩ mũvingũĩe ũkũlye, mwalĩli nũũ nĩ nake vana umaalũka ndũkese ũmũkũlya ĩkũlyo. So ũkũlye monthe ala ũkwenda kũkũlya ũmũnthĩ nũsũngĩwa. Nĩtwathi live nthĩnĩ wa YouTube itũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ wasemba nthĩnĩ wa page itũ vaya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nthĩnĩ wa page ya nyie pia nĩ Kelĩtu ka Makueni. In short, twĩ kĩla vandũ vonthe. Wasemba YouTube, twĩ live, tumwana itũ vau. Wasemba nthĩnĩ wa page itũ official Facebook, tumwana kwa ngalĩko ĩsu, kana wĩsaithĩa nĩngĩ namanya twĩ ĩmwe. Makũlyo, kĩla vandũ vonthe ũĩ, na maũndũ maitha me sawa. Oyu nginya twamine. Nyie nĩtawa Kamakueni. Watia ata? Nesa. Tikethanya syĩva, sya taoni syĩva? Ila ũkwenda. Isu syonthe. Ni sawa, lakini naile kũkethya ila soft. Bas. Baby girl. Ai, naona nĩ value mũno. Anyway. Ũseo ningĩ. Karibu sana. Watia ata mwalili? Sawa. Lakini yu ndisĩ Kĩkamba kyu kya watia ata. Kũya kwitũ watu, watia ata. Kĩ Kĩlũngũ. Ũtwĩe ata kana? Kũla wauma. Kwĩlye ata? Watia kwĩlye ata? Ĩĩ, watia kwĩlye ata. Sawa. Oh, kwa hiyo wa ngalĩko syĩva kwani? Kitui. Kitui. And I'm very Kitui proud. Mwasya ata? Mũtwĩe ata? Mũtwĩe ata? Kana aiye, kũla wauma. Kwĩlye ata? Oh, watia kwĩlye ata? Ithyĩ twasya watia ata? No, sawa. Ĩkyo kĩtumi. Yeah. Karibu sana. Thank you so much. I'm so glad to be here. Thank you for inviting me. Thank you. Yeah. Tũkwĩta ata masyĩtwa ma kĩvandĩ official? Nĩtawa Mwalili Junior. O ma kĩvandĩ? Ma kĩvandĩ. Wendo Mwalili. Wendo Mwalili. Ehe. Yeah. Ĩla vambĩe vandũ Mwalili, wĩsĩ, ũnesi na wathi ũnaĩ mũseo mũno, by the way, watuma. Wathi ũsu wanza ũnakũtee pyũ. Wa Nyota. Nyota, yeah. Ũnainie kawathi kaseo mũno, na kawathi kũ nĩnesiona katrendĩte TikTok. Yeah. Kathi Facebook. Ke kĩla vandũ, in short, kau in fact, nĩko kanatumie umĩla mũno, mũno, mũno. Nĩ lasima kĩla mũndũ akina ve wathi ũla wĩsaa ũmumĩla. Nĩwe nambĩĩe story yaku yu o vandũ. Tũmanye Mwalili nũũ. Eanĩie ngalĩko syĩva, wasomea ngalĩko syĩva. Vu nĩvo ũtũtwaa o mbola vate haraka. Yeah. Wamanyie ata kana no wine kuma wĩ o vaya kijana mdogo. Ũtwendete mbola. Kya mbee Mwalili no a young musician. Mũndũ naina wathi fulani mataonya relate. Ngeea mwaitũ nĩthi Ilovi kũmantha. Akambĩta akangathima, na ngauma ngaenda. Historia. Waĩw'a historia na wathi wa Mwalili kũka na eloli Ilovi, you know, ũsu nĩ Mwalili tũneenea. Eka namũkenga manthe mbesa Ilovi ti kwa mwaitũ. Eka numaale ngamanthe mbesa Ilovi ti kwitũ. Wesa kwona ngĩtũma tinye kwenda Ilovi. Such songs nĩsyo situmaa nĩtwa Mwalili. So ũkethĩa ndaina mbathi isu ndyĩtwa Mwalili. Mwalili nĩ a young musician from Ukambani, numĩte Kitui, Mĩuanĩ, vandũ vetawa Nzatani. And I'm very proud to be from Kitui County na from Nzatani specifically. Andũ ala mew'aa nĩninaa ma Nzatani mew'aa me proud. So I'm from Nzatani, Mĩuanĩ, Kitui County. Yeah. Wambĩĩie wathi ata? Ĩla tũthi o vaya mbola vate haraka. Ndyambĩĩa na kwina. Nambĩĩe na guitar. I started from kucheza guitar. Ĩvinda yĩva yu? Nĩ tene. Ndiũtavya nĩ ĩndĩĩ. Nambĩĩe o nĩ o mũnini. Nambĩĩe ũthaũka guitar ĩkanisanĩ. AIC Nzatani. Na grow from there. Na neevundĩsya o guitar. No naĩ na vata na wathi wa mbenga. O wathi wa Akamba. Akamba me vata na mbenga. So nenda mbenga mũno. Na nalika mbenganĩ, na nambĩĩa o kwĩthukĩĩsya o mbenga, na nenda o mbenga music. So nyie nambĩĩe kanisanĩ. Na nasya nambĩĩe kanisanĩ, ti kwasya natiie kanisanĩ. I'm still rooted kwa church. Na Mwalili ambĩĩe from the church, AIC Nzatani, to where I am today. Yeah. Ũla winaa kwenyu nũ? Ndikwenda kũkenga. Mostly andũ ala maendaa interview mbingĩ maasya, "Ũmai wainaa, sũsũ wainaa." Nyie ndikwenda kũtavya kana ve mũndũ wainaa kwitũ. Ĩĩ nĩ God given talent. Ngai nũnengete o talent yakwa personally. Ndikwenda kũkwĩa maimũ, kana no ũmau wakwa, ũsũe wakwa wainaa. Ũũ nĩ Mwalili. As a brand. Na nina, ndikwatĩtye mũndũ, nĩ kana nine, kana ndietewa mbathi nĩ mũndũ, kana kĩnengo kyakwa ti kya mũndũ. Nĩ Ngai. Osa talent ĩĩ, nĩyo ngũnengete, mĩtũmĩe. So, ũsu nĩwe Mwalili. Yeah. Vau kwenyu vai mũndũ waaina kĩndũ kya Ndikwasya ve mũndũ waaina, lakini ngitaa. Neethĩie ĩthe wakwa ona ngitaa ngũĩva, neethĩa ĩthe wakwa ona ngitaa ya box. Na from there neethĩa na interest ya baba yangu anacheza gitaa vizuri, I would like to play like baba yangu. So nambĩĩe kwĩvundĩsya. It was rare kũkwata ĩ ngitaa nũndũ ndamia laisi. Ethĩawa e nayo most of the times. So kwĩthĩa most of the times yu no weteelie ambomina nayo amie. Wĩse ũsisya ethaũkĩte kyaũ, wose kana wĩkera ũpractice. So ndikũkwenda kwĩa ve mũndũ wainaa kwitũ, lakini ngitaa ĩvo, na namethĩie vo na nethĩa na interest. Ũndũ noonie ĩ, it's an interesting instrument. Na nethĩa nĩ na interest na nambĩĩa ũmĩvundĩsya. Na namĩlearn from then. Kwa mbeka, nĩ ngitaa wamyosaa ata, etha yĩvithĩtwe? Ndavithawa, yethĩawa ĩ occupied most of the times. Ndavithawa. Nawe wamyoselaa va? Nũkũmĩ occupy most of the time. Plus, o in a day, nũkũmĩkwata for like 9 hours in a day. Ũkwata 2, 3 hours. Ũmĩkwata, no ũmĩvundĩsye o kĩla wonie ũthaũka. Actually, ona ti ĩthakwa peke yake. Mabro makwa pia, ala maĩ ĩũlũ. Wĩsĩ wĩ mũnini no ũnenge ala mokũĩe ndaĩa. So weteela mambomia. Nĩ kana wĩse ũmyosa. Ũsisye, methaũkaa vaa na methaũkaa ũna na ũna na ũna. Na ndwĩ ũmetya maendee na ũthaũka. So you have to wait maiye. Nĩ kana wose. So interest yambĩĩe ũu. Yeah. Na yu nĩ mwaka wĩva ũsu wambĩĩe ũkũna ngita? Nĩ tene, nĩ o primary. Twasye nĩ o primary. I was young. So ndikwĩa yu nambĩĩe ngita nĩ at a certain age. Nekie kũĩva neethĩa nĩsĩ o ngita. So ndiũtavya, nĩwonaa kĩndũ kĩu kĩyĩkwaa. Exactly. Ndiũtavya a certain age ĩla neethĩie nambĩĩe ngita kana neethĩie nĩsĩ ngita. Nũndũ wa tene. Yeah, nĩ kĩndũ kya tene. Yeah. Anyway, nĩ sawa. Mbathi syaku wambĩĩe kwina ĩndĩĩ, na nĩ kyaũ kyatumie ũvanga ũvingũa yu band ya Mwalili? Na before then, before nzũngĩe kĩu, ve vandũ vangĩ waaina kana wakũna ngitaa, ũndũ yu wendete? So, ve ĩkũlyo wakũlya about mbathi syakwa. Nambĩĩe kwina recently. Why did I start to sing? Nĩna studio as a brand, nĩna studio yakwa. Na wĩ studio ndũlea kwĩthĩa na ideas. Wĩna solo, wĩna rhythm. Ũkwĩw'a yo sawa, ĩtonya ũtw'ĩka wathi. Ĩ studio ya kyaũ? Ya studio ya production ya music. So wĩw'a wona feelings ya wathi. Ti aĩ wĩ mwini, na ti aĩ wĩna maimũ mokwete wathi. Lakini watinda studio na wĩna ngitaa, wĩna feelings ya ĩ nĩ tune ĩtonya kwete wathi mũseo. So at the end of the day nũkwĩsa kwina. Na wathi wakwa wa mbee ũla ndonya kwasya waĩ serious, waĩ Historia. Na wathi ũsu naũrekodie na nawia mashininĩ yakwa. Na a certain guy, o beshte wakwa esa kũkambĩa, namũthaũkĩa. Ambĩa, "Mbona wathi ũsu mũseo ũlete ũlecheki?" Nyie ndyaiw'aa wĩ mũseo. Historia. Obvious, mũndũ wekalĩte, exactly. Nĩw'aa wĩ ovu wo sawa, no wathi no ngwĩthukĩĩsya, lakini ndikwĩamini, no ũthi vaya nokeka nesa. So ambĩa wathi ũsu ũlete ũlecha nĩkĩ? Na nasya, okay, nĩna audio. Ndweke nĩke video nĩleche wathi wĩ mwana one reception ĩthĩa ili ata. And it was good. Na from there, yu mashambiki makwa, ala menifollow-ĩte, methĩa me expectĩte wathi from me. So, wathi wakwa wambĩĩe vu from Historia. Ve mbathi nainĩte before, ila syĩkĩte o nesa, Siri ya Kĩmangũ, nini nini. But from Historia, nona andũ ima ku accept kĩla ngwĩka. And I started doing it now completely. Nethĩa nĩ na dive in to music. Kwani, Historia nĩwe waĩ wathi waku wa mbee? Ti wa mbee. As I said, nĩwe waĩ wa mbee, ũla ndonya kwasya waĩ serious. Ũla wa receive nesa nĩ mashabiki. Ala maisye yu, ũũ nĩwe Mwalili. Oyu ve andũ aingĩ ũtonya ũkoma namo. Na mbathi ninĩte ta isu waweta sya Nyota, lakini mesĩsĩ. Waĩle kuwa mũndũ akwĩa, Historia. Ũla wokie na loli. Nĩ wokie na loli ya mũthanga mũlolongo. Mũndũ ũsu e relate na kĩla wainie. Na ũkwĩw'a mũndũ akwĩa nĩneewie wathi waku wa Historia. Mũndũ ũsu ndesĩ ona wathi ũsu wa a year before. So, wathi ũla ndonya kwasya yu landmark yakwa nĩ Historia. Historia? Yeah. Na ĩndĩ yoko boost wa Nyota. Yeah, boost wa Nyota and the rest. And we thank God for the far we have been. Yaani nĩwatavya wathi waku. Wangũkũlye, mbathi syaku nĩwe wĩrekodia? Okay, nĩna studio. Vaya Kitengela, Slim Fingers Productions. I'm the CEO, I'm the manager. So, mbathi syakwa ninye nĩrekodia. Mbathi syaku nĩwe wĩrekodia? Ninye nĩrekodia. Mostly, actually, mostly nĩlikaa studio ũtukũ. When it's so quiet. Kũlika studio, ngũrekodi wathi wakwa ũtukũ. No namũke ona saa 6, saa 7 sya ũtukũ. Ngwĩw'a naĩle ũthi record. It's my studio, ngũthi ngũlika. I have a guitar, ngũthaũka solo, ngũthaũka rhythm, ngwĩkĩa bass, ngwĩkĩa mawasya. Na by the end of the day, nguma na wathi. Kwoou wathi waku nĩwe wĩkũnĩaa ngitaa syonthe? Ninye nĩkũnĩaa. Na wĩ record? Ninye nĩkũnĩaa. Okay. Yeah. Aya, mbona ũsu nĩ ũndũ mũseo mũno. Ona wenda vanga onana no ũtũ confirm ya kĩu. Nĩngũ confirm. Ningĩ ngitaa ndĩo va? Ĩĩ, lazima ũ confirm. Kĩu atũtavya tũmanye kana nĩw'o. Sure. Ona Nyota nĩwe bado wĩkũnĩte. Nĩ mbathi syonthe? Nyota ninye, twasya mbathi, ve imwe ngũnĩtwe. Ndikwasya ninye ngũnĩte syonthe, but ve imwe ngũnĩte. Ti aĩ, ti, nditonya ũkũna wathi ũla ngũnĩtwe. But nĩngwĩw'a touch ya mũndũ mũna ngamwenda. No ĩke nesa. For example, nĩthũkũmĩte na Kitema Tsunami. Wathi ta wa Historia, solo yakũnĩtwe Kitema Tsunami. Ve wathi ũ latest, tofauti na ũme asu. Nĩkũnĩtwe Kitema. Ti aĩ ndikũna. The moment oka studio, ninye ngũmwonia solo ĩla ngwenda ũkũne. Lakini ve syĩndũ ngwenda, vo kalatha ngwenda. Kena Kitema ndenako. Na nũndũ mimi I learn from those who have been there. Nĩngwenda Kitema ethe vo. Athaũke nĩw'e, nĩ idea wĩva. Ĩla Kitema wĩ nayo ndenayo, I borrow from that. So that's me. Yeah. Ngũkũlya ĩkũlyo. Sure. Asyai maku yu, ti your parents? Yeah. Matekie ata walika nthĩnĩ wa wathi? But then, wauma AIC kũkũna guitar, lakini benga nayo nĩthaũlika pia. So, funny thing. Nĩmaosie in a positive way. Okay, asyai no asyai. We know parents. Onaku no wĩsĩ asyai maku. Nĩwĩsĩ nesa. Ũla ũndũ ũvindĩsya, yu tiw'o asyai maku mosũvindĩsya. Na ũla ũndũ syana syaku ikavindĩsya, tiw'o ũvindĩsya. Nĩw'o. So we have to accept that vena generation syũkĩte. Na asyai maitũ maĩle kwĩtĩkĩla vena generation syokie after them, maĩle kwĩtĩkĩla. This is Mwalili Junior. Evindĩsya take. So you have to accept Mwalili evindĩsya enda wathi. Talent yake ĩ vau. Nĩwandeie nesa ta mwana, and I appreciate that. Na wesa kwona ngũthi ũtee wa kĩla wandeie. Ndũke blame. Ta mũsyai ndwa fail. You did your best. Nyie ta Mwalili, nĩvikie vandũ akili yakwa ya grow. Nĩvindĩsye ona. Ndiũkũ disrespect ta mũsyai, nĩngũkũheshimu. Nĩw'o. Lakini nĩvikie vandũ neana. Nona ta Mwalili. Mbenga ti yongeethakie maisha yu. Mbenga nĩ wathi. It's a talent. Kũu mũsyai ndesa ũkũmena nũkwĩthĩa nũlikie mbenganĩ na aĩ reverend kana pastor. Ĩthe wakwa, it's a retired reverend. Yeah. Na I respect that. Na no respect the fact that I sing. So ndena issue nakwa ngwina, nakwa ndina issue nake kwĩthĩa andeie nesa na ambonie mũsingi wa life. But ila choice ya kĩla ngũ become in future, it's ĩ on me. Ti we yu. Na ndio ti heshima ngũmũkosea. Ĩ on me. Na kwina wathi wa mbenga ngwĩ andũ maamũke mamanthe mbesa. Ona ĩthe yakwa ew'a wathi ũsu e lazima reverend. Amanthe. Onake no ũkũkĩla ew'a ata. Akamanthe mbesa. Exactly. So that's the point. Yeah. Anonenete nesa. Nĩ pastor lakini lazima ũkĩla. Nũkwelewa why no point o ĩkũ make sense. Nũndũ at the end of the day, lazima, ũkwona every week no ũkũngũnĩa simũ ũmbĩtia ĩ. Ombĩa tina credit. Kwani mbesa ĩyo ũkwenda syuma va? Tena mũngie na manthe. Exactly. So, as long as I'm not doing the wrong thing. Kangũtavye kĩndũ. As long as yu ũmũnthĩ ngathi wathinĩ ũtukũ. Ngathi ũkũna mbandi. I'm not doing anything wrong. Nĩkũnĩte wathi andũ menjoy menenge mbesa. Mũsyai wakwa ĩsũngũnĩa simũ embĩa ata. Vaa vena mũnyũ, vena sukalĩ. Nĩmũtũmĩe ila mbesa. Ndinaĩka kĩndũ wrong. Mũsingi ũla wanengie wa, you are a Christian, grow up like this. I'm still holding to that. Yu ndena issue nakwa. Ndinathi ngeka anything wrong. By the way, mũsyai wamina kuma mũsyĩ woka town. Ndwĩ mokonĩ make. Wĩ kivyako. Nĩw'o. You can decide to do anything. So, mũsyai ndesa kwasya nũthũkie kwĩthĩa nũkũna mbandi. No ũthũke ona ũtokũna mbandi. By the way, nĩw'o. No ũthũke vyũ ũtokũna mbandi. Noketha ndwĩ mũseo. So, as a person, nĩ about you. Ũbelieve in what do you believe in? Wĩkaa syĩndũ syĩva? Nũĩvalue ata mũndũ, nũĩnengete ndaĩa? So no ngũne wathi, na ngenũka o nyũmba, nĩna mbesa, na ngũtũmĩa o mũsyai. Ndineka kĩndũ kĩthũku. Na no nĩtw'ĩke ndiĩ wa wathi, na ngwĩthĩa nĩ o mũthũku vyũ. Kwoou wathi ndũtuma wĩthĩa wĩ mũthũku. It's about character ya mũndũ. Na kuelewana pia. Exactly. Kama walikuelewa ni sawa pia. Sure, yeah. By then, wa kuna, nenda by experience ngwenda. Mũnene waku wa mbee pyũ kũkũna stage yaku. Yakwa. Wewie ata na waĩ ngalĩko syĩva? Ĩĩ, we ũkũkũnĩa andũ wathi live. Okay, stage ya mbee ndyaĩ yakwa. Ona ĩla yaĩ yene, lakini ĩla wakũnie ngitaa ya mbee pyũ, yani, kũkũnĩa mashabiki. Ve feeling wĩw'aa ũkwona. Andũ aa masũngĩte, masũngĩte nũndũ waku. Wĩ vaa stage. Ngitaa ĩsu ĩkongama ũu, andũ aa masũngĩte maeka kũngama. Kwoou andũ aa masũngĩte nũndũ waku. Kwoou mew'a mũyo nũndũ waku. There's no better feeling than that. Wĩsĩ nesa wende, wĩvĩtwe wĩ enjoy, na ũkwenjoy andũ angĩ. That's the best feeling ever. Yeah. Na wakũnie kũ? Waĩ, mwaĩ kũ? Mwaĩ side ĩva? Kũla waĩ? Okay, ya mbee ndyaĩ yakwa. Naĩ kĩkundinĩ ketawa KSP, kya Kisinga Sounds Production. Oh, kwa Katombi. Nathaũkĩa jamaa wetawa Kevo Bravo stage. The first time ever, yaĩ Kitui. Kitui. Nũndũ twaendaa counties itatũ sya Ũkamba. So, the first time nathaũkie Kitui, it was the best. Na ndikolwa. That was the best. Tension yĩvo nũndũ tension nĩ mũthenya wa mbee. Andũ naa nĩo metele. Ndwakũna live ĩngĩ. Nũkũnaa studio, nũkũnaa nyũmba, ndũtula. Lakini, are you going to do that wakati watu wanakuangalia? Wanakuangalia. So, kuna ako ka tension, nũtulanga, lakini with time ũsoea. So, that was the genesis of my journey. Nambĩĩe vu na Kevo Bravo. Up to this far, nimeperfect, niko sawa, stage nĩkũnaa nesa, nĩna squad yakwa. Yeah. Kwa hiyo wenda mancho, yu na squad ila mwenda nayo. Yu ta Mwalili nĩna squad yakwa, and as we speak, nĩnĩtĩtwe Kamba Fest season 2. Itakuwa Carnival. So I'll be there as Mwalili Junior, as a brand, and my team. Wĩkũna wathi. So nĩnĩ perfectĩte, na nĩna mbathi syakwa ila ngathaũka. Yeah. Vala wĩla ũkũna latest nĩ va? Nĩkũnĩte Captains latest. Yeah. Captain nĩ vaa Sabaki. Ĩĩ, nĩmĩene vala, ĩĩ, nĩtembeaa kũ mũno. Na oyu ũvangĩthĩte va weekend ĩ? Nĩtawa, ndikwĩa nĩvangĩthĩtye a specific place. Nĩthaa na studio, as I told you. So mostly nĩthaa studio. And I'm so satisfied with being at the studio. Ngũrekodia andũ. Nĩnĩw'aa mũyo ĩla ngũmix na asanii upcoming. Ũndũ asu nĩmo mena ideas ila kale. Let me tell you one thing. Maumangala. Asanii ala yu matew'ĩkaa redionĩ. Ala mate na mbesa. Nũndũ yu kwĩ, let me say this, na si kwa ubaya. Ve andũ ũtaĩvĩte mbesa redionĩ maithaũka wathi waku. We. Lakini ve na tũjamaa twĩ na mbesa isu, lakini wathi ũla tũkũna. Nĩwĩsĩ nĩngomanĩte andũ upcoming mũno. Wanajaribu. Aki maina nesa. Ũkethĩa wĩthukĩĩsye ona wethukĩĩsya content isu nĩ sawa. Mũndũ ũsu nũnateke time. So nĩ mixĩte na andũ ma mũthemba ũsu. Na nĩw'aa mũyo ĩla ngũ mix namo on weekly basis than hata kwenda shows. Ndikwasya ndiketwe shows, I'm available, but most of my time ni spend ya na upcomings. Na mena content kali sana. Nĩngomanĩte namo aingĩ ũkethĩa inew'a mokĩte nesa. Anyway, ĩla twambosa makũlyo vaa kidogo, sawa, sawa. At least watũelesya Mwalili nũũ wethĩa aki. Nĩnew'a mũyo nakwa inatana kidogo. Eka twone mashabiki vaa measya ata vaa Facebook. Mbio mbio kidogo. Ũkai vaa tamba ũneena, ũkai vaa tũneene, ũkai vaa tũneene, by the way. Navomana mwĩasya ata, mwĩasya ata. Ĩw'a masongetwe ata ngalĩko ĩ, makũlyo me vaa. Ala wenda ũkũlya Mwalili. Nũndũ twĩ nake vaa, ona kwete mũsanii mũkũlasye makũlyo monthe. Ala wĩw'aa wĩ na nzika. Ũkasa, nĩnendaa ũmanya kĩndũ kya ngania lakini nĩngũkĩa ũmũkũlya kũũya Facebook. Eka nĩmũkũlye ũmũnthĩ vaa live. Anyway, sawa sawa, Faith Mũtanu ambĩte, content inakuanga ya kuimba, shida ni support. Sawa sawa. Ehe, ĩ support ĩketha nĩ bo, ĩ bo kwa support nĩw'o, nũndũ ti aingĩ masupportiaa aini ala makwĩana. Princess Anita wambĩa muulize studio yake iko wapi? Nũkũtũtavya. Kitengela. Kitengela. Yeah. George Wine Ndolo, wĩw'a ata? Wambĩa niko tune, niko Imali, nĩ vaa nĩ na Jiron K, hii show ĩ fiti sana, kethya Mwalili wakethwa. Boniface K Musyoka iwe ũkethya ngalĩko sya ambĩte wĩa mũseo, Mwalili. Ũla ũngĩ nũũ vaa, George, wĩw'a ata we? Ĩtimwe kabisa, Ben Yembondo ambĩte, Mwalili Junior, jikaze kabisa, usi wote ni pia. Kana Toto wĩw'a ata? Mrembo kuma ngalĩko sya ũwe nthĩ sya nza mrembo, akasya songs syaku syĩthaa na good message kwa mũika. Nashukuru sana. Kũla kw'onthe wavika, mrembo ũsu wĩ Qatar. Actually, nyie nendaa mũno kũfocus on content itonya kwĩthukĩĩswa nĩ anybody. Ĩĩ, ũkethĩawa. Let me tell you one thing, eh? Nĩna a young girl who is not even 10 years old. But alinipigia simu akaniambia, "Simũ ĩĩ ngũkũnĩte nayo nĩ ya mamu. Na nĩ vata na wathi waku ũla wĩtawa Historia." So what does that show? Yonania inyake nĩwĩtĩkĩlĩte content yakwa, first of all, na ĩthaũkwe nyũmba yake. Kwoou ona inyake akwĩtĩkĩla, nĩ kĩndũ wĩtĩkĩlĩte. Ũkwasya, ona if my girl consumes this, I'm okay. Nĩ clean content. So, nyie nĩ focused on playing clean content. I'm so grateful that ona Ngai nũndethetye wĩthĩe yu ndikwina syĩndũ vulgar, syĩndũ sya kana wathatw'a, ũkaina mũndũ. Wathata wĩkaa kũkũnĩa mũndũ simũ ũla ũthatya. Mũkeleanwa. Wetha mwĩkũeleana ũtilo. Mwekana nake. Exactly. You don't have to sing. Yeah. By the way, saa ingĩ yĩthaa maana, waelesya mũndũ mwaema eleanwa, achana naye. Yeah. Jack mwene wĩw'a atwambie sawa bro, si Historia ĩ, nĩvo wavotie pyũ. Sawa sawa, Francis Kilemba, Mwalili nĩ mũna, nĩ mwĩsĩ nesa na umaa Ngala iwakethwa. Shukran. Boniface K Musyoka wambĩa, na bado mwĩkolo nĩ na volume 1 ngwenda ũrekodi mwenye support. Sawa sawa mũna, timanza na inbox yanye. Pauline Musenya, ketheka mũno kelĩtu ka Makueni, naketheka mũno, ambĩte pia nĩ ũkethye. Shukran. Chelsea Mokaselo, wĩw'a ata mbathi syake syĩthaa syĩ related to real life, eh? Na syĩ sawa vyũ. Thank you so much. Jones, wĩw'a ata wambia shauri ya Slim Fingers, ngalĩko sya Kitengela, huyu ni mtu anakujua. Asante. Tena sana. Justa Mwanzia, Justa Mwanzia wĩw'a ata? Wambia ka mũngethesye mũna ũsu umangala. Wona wakwana na tsunami na ila Miss Mwendwa nĩw'aa maimbĩka nesa kabisa. Sawa sawa. Thank you so much. Muya Fortune wĩw'a ata ngalĩko sya Ruai Kamulu? I like song ya Historia, msalimie sana. Ĩthenya mũno ngalĩko sya Kamulu, Muya Fortune. Albase, wĩw'a ata ma problems? Wĩra wau. Mbathi sya mũna syĩthaa sawa kabisa. Kwanza ta ũsu wa Historia, ngethesye Mwalili sana, ũsu etawa Albanas Mathĩna. Nĩwokethya mũno. Boniface K Musyoka, thank you. Mbĩra kishwa ĩsu yĩ sawa. Santi kamũkũlye, nĩkĩ ethĩtie Mwalili? Nĩkĩ Mwalili Junior? Nũndũ wa ĩsyĩtwa Mwalili nĩ Junior. Ĩthe yakwa. Na ngũ grow up, I looked up to my father. Nĩnoonaa characteristics zake nũndũ behavior. Na naasya, why can't I be a junior to to him, this character? So nĩĩtwa Mwalili Junior. So Mwalili nĩ ĩthe yakwa. Nĩtawa Wendo. Wendo Mwalili. Wendo Mwalili. So Mwalili nĩ ĩthe yakwa. So nĩĩta Mwalili Junior. Nĩwathaũkaa ngitaa. Ndathaũkaa ii nĩthaũkaa. Lakini o kwenda ngitaa kwaumanie na kwona kĩla ũthaũkaa. So nĩĩta Mwalili Junior. So that o kĩla ĩthe yakwa wĩthĩaa nakyo nthĩnĩ wake kya ũthaũka ngitaa, nĩthĩwa nakyo. Wambeka, your dad nĩ pastor, tiw'o? Ĩthe yakwa nĩ retired reverend. Retired reverend. Akũnaa ngitaa kanisanĩ? Kanisanĩ ĩ nyũmba. Nĩwĩsĩ nĩ relate. We used to have a, ve ivoyo isu sya nyũmba sya every Thursday tũkethĩaa na kĩvoyo vaa nyũmba. Na family na tũkombana siũkawa, ĩĩ. So we used to watch that na tulikuwa tuna enjoy. Na asiasya ngwona ũndũ ũkũthaũka mbathi sya tũvuku. Na ngwona akwĩka kĩndũ kĩseo. Na ngwasya, one day, I want to play. Lakini ngakũna mbenga. Ndiasya ngakũna mbenga, but with time ũkũka ũkwĩthĩa no ũkũne o ĩla mbenga. No ũmĩkũna. Nĩw'o. Na ĩthe yaku ndena issue naku. Nũndũ at the end of the day, ve kĩndũ wĩka kĩthũku. Nĩw'o. Ũkũnĩte o ngitaa, ĩla wakũna. Na vai vandũ ũnaumana. Ve vandũ ũneka, haujakosea anybody. Ũthaũkĩte o ngitaa. Na ĩla wewie wathi wakwa wa Historia angũnĩe simũ. Ambĩa, "Mbona winĩte nesa?" Ona vala vo vandũ wandavisye ambĩa. Ko ndiweta, lakini ve vandũ wandavisye ambĩa. Kandikawete. Oh. Na from there na change. Lakini we, nĩwewie mũyo, nĩthaũkaa ngitaa, nĩninaa mbathi o nzeo. Na wĩw'aa mũyo akwĩwa, ona avĩtĩte akwĩwa, "Ai, nĩwie wathi wa Wendo." Athaũkĩte wathi mũna na e mũseo. So, angũnĩa simũ esombea, "Nĩiwie wathi waku, endee nesa." Wĩsĩ asyai mo methĩaa makwetye wa mbathi sitũ. Nĩw'o, ĩĩ. Yu ngwĩw'a nĩ motivated. So vala wani correct as a son, he's older than me, na ewonete maũndũ maingĩ. Ngwĩkala nthĩ ngũ analyze ngũ. Ambĩu nĩkĩ? You have to think. Wethĩa akwĩa ndakwenda dancers me naked. Wĩthi wĩchenji You have to tame yourself. Ũkwatya? Ĩĩ, ndũkambĩe ũkũng'ang'ana na mũsyai. Nĩwĩsĩ mbee waku. Yeah. Okay, thank you. Nĩwatũsũngĩa nesa. Nĩwendendeew'a mũno nũndũ ũsũngĩa makũlyo ma nyisuo. Eric Makau, wĩw'a ata Gotea Mwalili mũno, muulize Katombi mwaini, waina na Katombi? Kwina as in? Kũna wathi kwake, maybe kana mwakũna wathi. Okay, kĩkundi kyu naweta ketawa KSP. Netĩtwe nĩ kana nĩthĩe nĩ member. Ĩĩ. Na nathaũkĩa Kevo Bravo. So, Katombi tũthaũkĩte nake. Nĩtũwakĩte nake katika studio. Na Katombi ĩla wambĩtie, ĩla wonie nĩ trendĩte katika tũclip tũla nathaũka. Aisye enda nĩthĩe mũndũ wa studio. Ĩĩ. Katombi nĩwonie touch yakwa nĩ ya studio. Ĩĩ. Ti ya ndanzinĩ. Ĩĩ. Na I appreciate that. Na from that moment ambĩĩo nĩ mentor. Ĩĩ. Na nethĩa nĩ humble nĩ learn from Katombi. Him. Nũndũ nĩ mũndũ wĩthĩtwe vo, ne mũndũ wĩsĩ more than I do. So nĩ humble nĩ learn. Ĩĩ. And when time came, ambĩa now you can go and do your thing. Kana yu nĩkekinyia. Kana ikekinyia. Kakemambie. You do your thing. And up to this day, huwa tunaongea. Ona ndaumĩtye wathi, we usually talk. Ona ve wathi andũ masyaa nĩkũnĩte copyright yake. Wathi ũsu ona ndokũnĩte nambĩte ũmũtũmĩe tune. Ĩĩ. Many people don't know. Ĩthi weka nesa wasũngĩe kũlya. Ambĩa, ĩĩ, as long as content ti ĩla nainĩte, ĩĩ, you do your thing. Ĩĩ. And when people talk, nyamaza. Ĩĩ. Usikuwe na shida. Ĩĩ. And I did that, na wathi wauma waeka nesa ũtaingwa mbesa. Ĩĩ. Na nakilya. Ĩĩ. Ndyasũngĩa. Ĩĩ. So I'm good. Yeah. Weka nesa, kaĩndũ kĩ nakonie mĩtandaonĩ no ngwĩsaa kũkũlya. Lakini weka nesa wasũngĩa vu manye mwani mwanenete. Yeah. Nĩ kĩndũ kyaĩ vovo. Ediko Mũthũsi wĩw'a ata, salimia Mwalili sana, nĩwagotewa vanu. Martin Mwimi wĩw'a ata, mwana ũsu nĩ confirmed sana, bado ni jirani wa Kimanzi wa Mũtoni kũya mĩsyĩnĩ. Ni kweli? Kimanzi, oh, eta Mũtoni. Ngũkũlye. Mũtoni ũla ũmwe. Ambega, Mũtoni nĩ wa kwenyu. Ĩ, Mũtoni wa kwitũ. Actually, nĩnamanyie 4 days ago. Ĩĩ. Nelikie live TikTok na nona Mũtoni. Na nethĩa andũ twĩ related ma mũsyĩ me live. Na na join. Ĩĩ. So ũmwe ũla ũmbĩsĩ na wĩsĩ Mũtoni, atũ link. Na mwamananĩa. Na Mũtoni ethĩe mbĩsĩ vyũ na ew'a mũyo na ona content yakwa. So I'm so grateful about that. Ũyũ Mũtoni nĩ wa kwenyu. Nĩ wa kwitũ. No ũneenaa we ovĩtye, lakini ũsĩ yu nĩ mũndũ mũima. Ĩĩ, nĩw'o. Aneenaa syĩndũ ila ũkwĩw'a syĩ right. Na syĩ raha. Na nyie ndivo kũmũcorrect. Ĩĩ. Yeah. Ĩngĩ na nĩsiũmũbambisha ĩ. Sisi namfurahisha yeye mwenyewe. Yeah, sure. Tajibambe. Maisha mesio twĩka short mũno. Yeah. Ũyũ mũndũ akwata nafasi yo. We jibambe tu. Wakwata nafasi yo tana tana. Life nĩ sio twĩka short. Yeah. Ground KE, ambĩte nĩ ũkethie mũno. Nimeshasalimika. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Ediko, sawa sawa. Martin Mwimi, wambĩa mwana ũsu nĩ confirm. Sawa, Eriko Makau, gotea Mwalili sana. Sawa sawa. Kana toto, mamanga ngũlye Mwalili studio yake yĩ Kitengela side ĩkũ no nende kwĩthĩa andũ elĩ mena mbathi syoo, lakini nĩmakosie mbesa sya kumĩthya mbathi. Nĩngũnengane namba. Ĩovu Town Center, behind Pizza Inn. Ĩĩ. Yeah. Baby, upcoming onthe nĩmwew'a, kĩu nĩ chance kya mũtoto nũ, wĩthaa Qatar. And actually, mũtoto mũseo mũno. Mostly nĩ wakĩaa na upcomings. Ĩĩ. Ve andũ makĩaa kwĩw'a studio, aĩ, woka studio. Ũkalatĩtwe, sijui wavĩtya nũtetw'a. Ĩĩ. Studio yakwa ũkombĩthĩe ta Mwalili. Na wĩkale wĩ mwĩanĩe. Pige story, twamba ũnywa chai. Na vena free wifi. Ĩkala vu ũkosee tũ correct. Twĩthi mbola. Ona twamina the whole day. At the end of the day, ona wĩsombea. Namba naĩ, tiwa. Exactly. At the end of the day, wĩsombea Mwalili. Nĩw'a nĩ ngũ belong va. No take from step to step. Nũndũ nyie nĩthĩtwe studio mbingĩ. Ĩĩ. Na let me tell you one thing. Studio nakwa, ti yakwa. Ĩĩ. Nalika vo nĩ record. No weka, I have to tense. Ĩĩ. Nĩ tense ya, na nĩ weka. Na wĩ imagine meka tension kũ ka kũlika mic-inĩ. Ĩĩ. But upcomings nĩ realize it may need mũndũ wĩna patience. Na mũndũ wĩna You give them time, accept them, correct them with humility, na wape time, watalearn. Na at the end of the day, mũndũ akesa kwĩa ũketha tiwe, ndesa kumĩla. Ve mũyo ũvĩtũkĩte ũsu. Ve mũyo ũvĩtũkĩte ũsu, Ngai. Ona mũndũ akiumĩla ũmũnthĩ ũsu, ai, no ĩw'a ai, nĩwĩsĩ vuvwĩti na yani ngoni nĩ ngania watumie numĩla. Vai mũyo ũvĩtũkĩte ũsu. Wa Mĩtu Short yo nũkũnũ. Ndambĩte nĩ ũkethĩie sana. TikTok. Endee nesa. Wa Mĩtu nĩ kwona TikTok. Thank you nũndũ wa kwatĩĩa show ya Kamakueni. Kana tata ambĩte, "That's good, Mwalili." Mbathi ngo ĩsu nĩ nzeo mwa. Nashukuru. Kitema sana. Kiboko yao mbĩte mbathi ila tũrekodia na Umach nũkũnengane namba mũnene. Yeah. Ti sawa. Isaac Kaleli, kethya Mwalili sana, imwe tũvanthane nĩ ngalĩko sya Machakos Town. Sawa, sawa. Amekusalimia. Brato the Master wambĩa mũkũlye kana ĩ, nĩwathũkũmie Yata. Ndyathũkũma Yata. Lakini Maima, Kenny, Katombi, those are my friends. Nĩma appreciate ya kĩla ngwĩka, na nĩmanengete ndaya ta pioneers. Nĩmanengete ndaya, and I like what they do, and I look up to them. So, ndyathũkũma kwa Yata, but I look up to those guys. Nye nasya kwa kĩla mwini nosa certain character. Let me tell you an example, eh? Kwa Katombi, nosaa ngitaa, ũkũni wa ngitaa, tunga ngitaa nzeo, tunga rhythm nzeo, climax nini. Kwa Kenny nosaa discipline. Sawa, ngũtavĩtye yu nye as a person. Kwa Maima nosaa kwĩkalania na andũ. Maima nĩ mũndũ waĩle kwĩkalania na kĩla mũndũ. As long as no amũnenge ndaya, no kũnenge ndaya. Kwa Kativui nosaa kwĩkala maisha secret. No, njo kĩtumi nanie wathi latest naza tofauti na omeasi. Like, you don't post your stuff pale. Kũu kwa aini ala me ĩũlũ wakwa. Anybody, ndikwasya asu no me ĩũlũ wakwa meoka. Lakini kwa kĩla mwini nosaa something. Unachukua hii, nachukua hii, I combine them. Kwanza, unaenda syĩndũ nzeo, by the way. Yeah, I build my own brand. Kwĩsĩla kwa ala ma make it. Yeah. We wanzomethia somo pia nye Kamakueni. Nime nalani o kĩndũ. Na secret life nĩ nzeo. Ndũkaende maũndũ maku. Ona ma family. Ũsyaitaka. Ndũkaende monanw'e kũu kĩla vandũ vonthe. Kana tata, vananga kwa ngũlye Mwalili nĩ challenge syĩva within. Kana within, within esilĩte, e nzĩanĩ, nthĩnĩ wa wathi. Wathi nĩ wĩa. Ta any other work. We vala wandĩkĩtwe, ve challenges. Ndũmbĩa wĩa waku is so smooth that hakuna challenge. Ni kweli. Ve wĩa ũte challenge. So, wathi wĩ challenge, ta wĩa ũla ũngĩ. Okay, wathinĩ niwe your own boss. Takwa nyie nĩ na studio yakwa, no nilike ngaumya wathi kĩla mũthenya. Lakini do you have the discipline? Wĩna discipline, wĩna patience. No ku accept you are wrong, ũcorrectiwe. So, wathi wĩthaa na challenges. Ta wĩa w'onthe. Wathi wĩ challenges. Nũndũ nĩ wĩa. Yeah. Ground K ambĩte mũkũlye ila sati sya nĩ tofauti na ũmĩa asu ndonya ũkwata mbesa syana. Utampigia simu, isu ĩmũneena kũya ĩtina wa yema, ĩtina wa tent. By the way, nina t-shirt yaku ya tofauti na ũmĩa asu. Oh, wĩna t-shirt yakwa? So, after this, I'll give you. Aya, ona nĩaĩle newa ngekĩa ngalika sho nĩkĩte ya. That's a surprise. Ndona surprise wa mwaka ona wa thela. But this mũndũ wa nĩ surprise. Thank you. Ya surprise yo chali yaku. Akwone dem wake. Ũla real. Kũndũ tene na mbovika. So I have a t-shirt for you. Thank you. Tofauti na ũmĩa asu, it's my new song. So iko pale YouTube. Ũla ũkwenda t-shirt, they can reach me. Namba yakwa ĩ TikTok, iko YouTube. Kwa kila song nĩkĩaa namba yakwa. Yenye unaweza nipigia tu niambie, nataka hii na hii. So t-shirt iko. Yeah. We, thank you, mwa. Nani, nĩmekwenda kakwa. Ova ngwĩwa wa surprise wa kĩseveni we kĩla mũndũ dunia yene. Nenda utu kwa hivi si gitaa kidogo. Ũtũprovie kwĩ kaĩndũ ũtũtavisye watwĩa, kwĩ kaĩndũ wambie ũtũtavya director wanye ũtwĩkĩe wasya ngalĩko ĩno. Ũtũie mbathi syaku endaa wa record. Wa record bass, rhythm, na solo. Yeah. Nĩkĩa nambĩa. Okay, wathi no wĩthĩwe kwambĩa na solo, kana wathi ũkwambĩa na rhythm. So nĩ record ya instruments. Mostly nambĩa na solo na rhythm, ngũivanga nesa. Wetha nĩ ilungu itano kana thanthatũ ngũvanga nesa. Ngwĩthĩa nĩnaania. Na yu ngwĩkĩa wasya. Nekĩa wasya, ngwĩkĩa bass after. Nĩ mostly wekĩa bass before wĩkĩe mawasya. Bass nĩ ĩkunĩkaa mawonzu ala matonya kwĩthĩa mevo ma kyaũ, ma mawasya. Ũkwona ta wĩ perfect. So you do the solo rhythm, ũkwĩkĩa mawasya. Na wamina vyũ wethukĩsya mawasya ũkwĩthĩa me sawa, ũkwĩkĩa yu bass. So mimi personally nendete kũrecord mũno ũtukũ, na nĩ record ya nĩ weka. Ndikwasya maimũ masya ĩ nĩ record ũtukũ. By the way, personally, ndikwenga ai kĩnengo kyakwa ĩ maimũ. Kana ĩ mbathi syakwa nete wa ũtukũ ngomete. Aĩ ũmau wakwa ũka na kasele na ngitaa. Ndikwasya ala mekaa au me wrong. Nĩ ũthũku. Amwe me sawa, nyie nĩnende kivyangu, like, nyie nĩkaa ũtunga wathi. Ngũsisya what's current, what's happening, na ngũ relate. Na nũndũ, again, nimesoma literature, I've done literature. Na ngũ apply literature katika creation yakwa ya wathi. Ũ come up with something. Na nyie no nĩthĩe ngwĩw'a mbathi syakwa ite nzeo, lakini andũ methukĩsya mambĩa, "Mbona wathi ũsu wĩ mũseo?" Yu after metĩkĩla nĩw'o nĩsaa kwĩthukĩsya. Ngũkũlya, "Ai, na vaa navilĩsye kyaũ ngũtunga?" So nyie no nĩtunge, ngwona wathi ũsu ti mũkali. Lakini andũ mombĩa, "Ai, kase wathi ũsu ti mũkali." Again, wona challenges ila ikũnĩtwe TikTok. Ũkwona, yes. This song was great. Kwanza isu sya TikTok. Ai, wavika vu nĩwaumĩla. Kusema tu ukweli. Yeah. Kwa tũgusie gitaa isu. O, wathi waku ũmwe. Ũtũgusie Ũtaingwa Mbesa. Ũtũgusie Nyota. Isu nĩ historia. So, ũsu nĩ wathi wa historia. Ũla natungĩte. Ngũelesya. Mostly, andũ makuma ũshago mokĩte town. Ndũkaa wĩ mũseo mũno. Maisha moko ũseũvĩa kũu. So, means sya kũka syĩthĩawa syo na vinya. Wavika ndwĩsĩ ũkĩte va, ũkĩte kwĩka ata. Ndwĩsĩ wendete kũlana na. Ĩĩ, ndũkĩte, ndwĩsĩ, yani you don't know anything. Ũkĩte blindly. Ũke, ũkome nza, ũkome, ũvũnie, ndwĩsĩ. So, wathi ũsu wa reflectia life ya aingĩ. Nĩkyo kĩtumi andũ ma relate mũno, nũndũ andũ aingĩ ala maumie ũshago mokĩte ũmantha. Maokĩte mesĩ maendete va. Most of us tũkie kwa ma cousin, ma uncle. Na kwĩthĩa vona ka heshima kidogo. Vaya, nũndũ ũkie wĩ liability. Ve kĩndũ ũnaete. Na kũu wĩ town, by the way. Wa host mũndũ ũto provide. Nĩw'o. Ĩsu i liability. Na kwa ngumu. Na mũndũ ũsu, ona ethĩwa ndũmũmena. Onake ekalaa kwĩsa kwĩsilya, we, vaa mwa. Nĩtindanilye vaa. Mana na vai mũndũ ndikwĩka ũndũ, mũndũ ethi wĩanĩ asyoka ambĩthĩo vaa, na nyie ngwenda lĩu. So ve ka guilt. So na relate na life ya majority of the people ala mokie kuma Ũkambanĩ, ũkĩte ũmantha. Ndikwenda kwasya ĩsu ndyaĩ life yakwa, tinye. Ndyainaa wathi wakwa. Na ndikwenda kwasya nainaa wathi wakwa. But it's a song for every one of us ũla wokie in that situation. Wokie na maũmũ, na esa ũkwata na maũmũ, na esa ũkwĩthĩlwa vandũ. So that's historia. Yeah. Ae, mew'o tũkũnĩe Ũtaingwa Mbesa. By the way, wathi wa Ũtaingwa Mbesa, let me tell you something, eh? Nĩ wathi wokie saa 7 sya ũtukũ. Na namũke nĩ stage. Nĩ studio actually. Na nathi naina wathi ũsu na wathela. Then there was this guy, twaĩ nake studio. Na aseng'aanĩsya wingwina. Like, nĩnĩovindya ngaandĩka, na ngaina verse. Aseng'a mwana wavindĩsya kyaũ. Atheka mũno. Na nyie ndionaa syĩ funny. Then the wathi wauma wa boom. Na ve jamaa wambĩa actually athekaa wathi ũsu kuma mwambĩĩo mpaka mwisho. So nĩ wathi ndotavya ũndũ natungie, but nĩ wathi reality. Ũte na mbesa ũmũnthĩ, wathi sherehe na anyanyau. Ũla ũkũtũmwa jacket ngalĩnĩ nũ? Tiwe. Nũndũ ndwĩna, ve kĩndũ contribute vaa mesanĩ. Enawe, by the way. Na wasyoka mesanĩ. Andũ amwe ũnywa Hennessy. Ndwĩ nayo Hennessy. Enda wĩye waiter ũndũ twasya. Ũvange. Wĩthi ũkimwe kombe. Na ndwĩ na say nũndũ yu ndwĩ na kĩndũ, aukuwa na kitu. Nĩ wathi newie wa sink mũno andũnĩ. Na maelewa that you have to wake up early na hustle for yourself. So, wathi ũsu nĩnĩw'aa waĩ so timely, na nũkwĩkala myaka mingĩ, that we have, we hustle for yourself. Tafuta pesa yako. Maisha ya mokovakova kĩla mũthenya, me mũyo. Na the more wako wangova, the more heshima yaku yapungua kwakwa. Yeah. Thank you. Enda wamba ũtũkwaithĩsye ngitaa isu mashambiki vaĩ. Nasa ũtũkwaithĩsye ngitaa isu. Ũtũkũnie, nũndũ nona isaa tũsyangĩĩe ũthela, tũtiele ndatĩka less than 10. Yeah. Ũtũkũnie Ũtaingwa Mbesa, Nyota, Na wa Kĩmangũ, ũla wathi wa ũinĩte. Oh, wa Kĩmangũ? Ũu no ũtũgusye isu syonthe. Kĩmangũ, siri ya Kĩmangũ. Aha. Ũla wakwinĩe Kĩmangũ. Takeka nĩ vinya, mwalĩli nĩũngamya sua ĩ, ngatũnga matukũ, ĩtina nonane na Kĩmangũ. That's a song yenye nilifanya in honor of Kĩmangũ. Nũndũ Kĩmangũ tiwe wambĩĩsye, nowe twĩsĩ. Vo wangĩ lakini nowe twĩsĩ mũno ta wambĩĩsye wathi. Ĩĩ. So ũsu nĩ wathi neki. Na wathi ũsu, by the way, ti woyu. Ĩĩ. Andũ maingĩ masembete YouTube. Ĩĩ. As I told you, TikTok is doing a lot for us. Ĩĩ. Wathi no ũvume wa kitambo sana. Ĩĩ. Na andũ mosemba. Ĩĩ. Nũndũ ona comment nyingĩ waisya katika YouTube. Ĩĩ. Syasya nasemba vangu ona wathi ũta latest. Ĩĩ. Ni song ya kitambo. Ĩĩ. Nekĩte in honor of Kĩmangũ. Ĩĩ. Nũndũ neew'aa Kĩmangũ ainaa differently. Ĩĩ. That's why up to date, kĩla mũndũ ethaa na respect for Kĩmangũ. Ĩĩ. So nĩnendaa nasya yu ketha nĩ vinya, nĩtũnga matukũ ĩtina. Ngamanya nĩ kyaũ kĩĩ Kĩmangũ wekaa differently tũtakwĩka. Nũndũ ainaa mbathi syĩna kĩtumi, ĩĩ, mbathi syĩna heshima na ona ũtungi na ngita. Ai sawa. So wathi wĩtawa Siri ya Kĩmangũ katika YouTube. Wĩvo. Ehe, kwa tũkũnĩe kangĩ, tũkũnĩe tũngĩ tũngĩ vau. Oh, wawe wao tũkũnĩe kawathi winĩte. Hivyo ndio wanataka. Yu kuona ninĩte we mean, I need mũndũ wa rhythm. Wewe waina nesa mũno takeka nĩ vinya. Mwalĩli nĩũngamya sua ĩ, atũnga matukũ ĩtina nonane na Kĩmangũ. Takeka nĩ vinya, Junior nĩũngamya sua ĩ, ngatũnga matukũ ĩtina nonane na Kĩmangũ. Mũsyoki kĩkũmbĩ aĩ ngũi ĩ, aina tene nye nĩ kavĩsĩ, such songs. Yeah. Ũtaingwa mbesa nĩ Ũtaingwa mbesa. Wakĩtwa tũsamĩthya kawathi kau, nĩwatũkũnĩa. Nyota, nyota pia. Nyota. Ngwatie simũ kuma kwĩ mami wanye. Mwaitũ eseng'a kwani type ĩ kũngwenda. By the way, type ĩsu bado no netele. Oh, nice, okay. Type ĩsu no netele nũndũ yu naisya soko. By the way, nĩkwataa message mbingĩ vaya TikTok. Wĩsĩ ũkwata nyota. So, wĩsĩ ve ona vinya kĩwanza no kyũmũ. Na naisye. Naisya. Ĩsoko ichafu, na ndienda speed mbingĩ. Wenda ũthi mbola? Enda mbola. Actually, wathi ũsu ndĩna nũndũ wakwa. Kaili. Na ina ngũelesya nũndũ wa mũsyai. Asyai methĩawa me programmed that wavika 28, 29, 30, you have to bring someone home. So na ve mũsyai wewie wathi ũsu asya, okay. Eka nesa, kana kakakwa. Kani kanenge time nũndũ yu kaesa ũkwata type. Nũndũ wĩna pressure ya kũete mũndũ before that. But are you bringing the right person? Nĩguo. So mũsyai ona wavika 40, ale kwĩthĩa esĩ, ĩĩ nĩ decision yaku, na ndũnaete mũndũ, nĩ kwĩthĩa ndwakwata type. Ti kwĩthĩa time nĩvikie. Wĩsĩ as human beings tweekie. At age 30, at age 30, you have to, na you have to be syana, something. Ndimanya kyaũ. You have to be somewhere. So, nyie naisye, asyai nĩmaĩle kũnenge time. Get the right person, bring them home. Until then, Matũlĩe tu. Matũlĩe. Ti, nĩ program ndwĩthĩa at 30, you have this person. Lazima, I make sense. Ũmanenge time. So, naisye nyie nĩnewe time, ona avika 40. Wetha ndiesa ũkwata the right person, nĩekana nakwa. But andũ mate the right person. Hiyo pressure. Masumbwana mũno. Pressure ĩsu ndĩthaa na maana. At the end of the day, wĩtwaa mũndũ before 30, nũndũ nĩwĩwie at 30 naĩle ũtwaa mũndũ. But are you taking the right person? Mwambĩĩe ũkosana. Yeah. Ama mwambĩĩe kumanga na kũtavany'a naĩ, haina maana. You wait. Yeah. Kĩla mũndũ eteele, kateteele ĩvinda ya Ngai. Yeah. No eteele. Ae, kateteele ĩvinda ya Ngai. Mwalĩli awĩtekeetye vai. Anyway, sawa sawa. Enda tũminũkĩle, nĩwona time taasemba mũno mwalĩli. Kuna mabeshte wako alikwambia ukifika huku, andũ kaima kusema hi. Mambo mengivĩte. Yeah. Ĩno nĩlikie Facebook. Nũndũ na before show nasya ũla ũkwenda ngethi awete. So nũmbĩtĩkĩlya. Just the top 10, eh? Nĩsome. Ĩĩ, no ndiũsakũa. Asu top 10. Ndisakũa ũla waisye akethw'e nũũ. So, nĩsoma from the first one, eh? Ĩĩ. Mũthondeki. Ũsu twĩthaa nake mbandinĩ ya Katolo Vibes, ya Mbisengo. Ĩĩ. No nĩthĩawa mbandi ingĩ. Na ũnĩ twĩ vandũ vetawa Masinga. Ve mũndũ wĩkwĩtwa Jacinda Mũsembi. Ve na Rosi Kamwe, ũsu nĩ relative. So, nĩsoma o generally, Michael Wambua, Titus Ngei, Alex Musyoka, Jadon Sami, GM Malonza. That's a brother, spiritual brother. Ĩĩ. Guruneti Mwene, Dero Mwema, Samuel Mwange, Kennedy Kimuyu, Alex Mwanosu, Jacinda Musembi, and all the rest. I recognize everyone. Nina mashabiki aingĩ vyũ. Ngai na no ũmasoma va? Ũndũ yu channel kyakwa kya YouTube kina more than 50,000 subscribers. Ngase nũsoma kĩla mũndũ. Hai. It will take time. But I appreciate each and everyone. Even that like, ukiingia YouTube tu na like. Hata usicomment, like tu, I appreciate. Na ona mũndũ ũla ũkũka na comment ya you need to do this, to do this, ndio improve. I appreciate all those people. So I'm grateful for everyone who is watching and supporting me. All of them. Ndisoma weta masyĩtwa onthe, but I appreciate. Yeah. Nashukuru sana kũvika kũu YouTube, Shukran sana. Facebook, wĩĩta ata kũu Mwalili kwonthe? Junior anywhere. Yeah. Mwalili ta subscribe vaa YouTube. Yeah. Aya, pia Facebook Mwalili Junior. TikTok Mwalili Junior. Mwalili Junior. Kĩla vandũ in short Mwalili Junior. Na Mwalili Junior ethĩawa e tofauti na aũme asu. By tofauti na aũme asu ndikwina ngũbeef na mũndũ. Nĩmaanisha maisha ala nĩkalaa nĩ tofauti na andũ ala angĩ. Ve syĩndũ ila wendete ta mũndũ, Yes. na no wĩthĩe ndasyendete. Ndiũmaanisha you are not my friend because I don't like what you do. You are my friend, but you have to accept that ndiendete kĩla wĩkaa, naku no wĩthĩe ũtendete kĩla nĩkaa. Lakini at the end of the day, we have to agree we are friends. Lakini no mbĩtĩkĩle nĩilye ũndũ nĩilye. Ũnye nĩ tofauti. Ve andũ mendete kwĩkĩa maisha moo mitandaoni. Ve andũ mendete kũna kiki mavume. Ũsu ti Mwalili. Ve andũ meĩtaa masyĩtwa 110. Nyie nĩtawa Mwalili Junior. Ndũkembĩw'a na ĩsyĩtwa yĩngĩ ya mbandi anga nĩĩtaanga. Kwĩkany'a ata, kwĩkany'a ata. Na ndina thĩna na asu meĩtaa ũu, lakini nĩ tofauti. Tofauti na andũ asu. Exactly. Dressing, nyimbo, show zangu, kila kitu ni tofauti. Yeah. Ngũlya ngamina show ĩndĩ ngekĩe t-shirt. Nĩkũne nĩ post. Nĩkũne visa nĩ post Facebook. Anyway, namba ya simu, mũndũ kwenda kũkwatya, maybe mũtumwe. 0743 929 287. No matũngũlĩle. 0743 929 287. Nimeshukuru sana kufika huku. Nimeshukuru pia kunialika, and I'm so grateful that nĩwona naĩlĩte kwĩthĩa nĩ katika show yaku. I'm not the best, na ve andũ angĩ wĩwĩta, but you chose me. Na ndinakũnĩa simũ ngakwĩa, "Ĩ, nĩngwenda kũka show yaku." Actually, I'm so motivated that you are not asking for something. Ati, "Nataka kuita show yako next Friday, uko na nini?" Twĩna kĩndũ kĩtũ kwĩta revolution ya Gen Z. Let's change everything. Thank you. Like, you can call anyone. Yes. As long as you are spot talent, call anyone. I'm so grateful that you called me out of nowhere. Nye ndinakwĩsĩ. And I'm so grateful you are a good person. Na nũmbĩtie na wona I'm worth to be here. Thank you. So I'm so appreciative. Yeah. Asante. Maisha aa nĩ kũtethania. Yeah. Ti lazima mũndũ akũsupport kana ũsupport ũngĩ. Yeah, so before tumalize, I'll be performing at Kamba Fest season 2, Ikethea Carnival. So mafans ma Mwalili, Mwalili Junior and the band. Itakuwa tofauti sana. Itakuwa tofauti. Ngethĩa apu na ngoka na t-shirt ya Ũka na tofauti na aũme asu. Actually, nitakuwa nazipeana. Hiyo siku nitapeana t-shirts za tofauti na aũme asu. Like, it's not like you are bragging. You want to show people like, no, nĩthĩa nĩ tofauti naku, na bado tu relate. Yeah, accommodate my weaknesses, ni accommodate zako, and we are good. Yeah. Asante. Na kwa kana nthe mwana ũsu nasi nĩ thank you, aki kwa la twaile show ya ũmũnthĩ, onaku nĩ sure, aki nĩ wamienda, wĩ vu mũsyĩ, wĩ kĩla vandũ vonthe, wĩ maybe motelinĩ vandũ, mwĩ o vandũ mumalũkangĩte, maybe na mũrembo wa yours, mwendete sherehe, o kũndũ, wĩthĩe weekend nĩngĩ nĩ yaĩla. Thank you mũno nũndũ wa kwa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, Kenya yonthe, dunia yonthe, ĩloelaa kĩĩ Wakatano, kĩĩ kyani kya Lilimbana. Thank you so much. Kwa vala weloela ũĩ, ũmũnthĩ kama kawa, ya, ndiũmbanasya kĩlungu kĩĩ nĩ nyoka. Director wakwa ũmũnthĩ ũsu etha mũrembo wĩtawa Kanini. Aendelea watũthaũkĩa mbathi ũmũnthĩ ũsu wĩtawa Maclub. Nthĩnĩ wa kamera, etha na mũnaa wĩtawa Sam. Nĩwe watwaile wethĩa, nĩwona twoko nesa. Wona ũtwendeesya. Nthĩnĩ wa graphics vaa ya nzĩ, nĩ mũrembo wĩtawa Winnie. Na management yonthe ya Mũtongoi TV. Na kĩla mũndũ w'onthe waũmbany'a program ya ũmũnthĩ tambie nawe shabik. Nĩngwendete mũno. Nyũmba nũkũlilikany'a show yakwa. Ĩla ngweteae kĩla mũthenya rediũnĩ, kĩla mũthenya Monday to Wakatano, twamantha mbesa imwe ndumbũli sya wĩa, saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya Monday to Friday. So Monday twĩthĩane rediũnĩ kama kawaida, ngũlikany'e frequency ya Kitui Masaku 103.3, ngalĩko sya Makueni 100.2, Mombasa na maithyũlũlũko 102.9, na ngũlilikany'e app yitũ ya Mũtongoi FM. Wasemba kwa Google, search Mũtongoi FM. Wathi kwa Play Store, search Mũtongoi FM. Wĩsĩ waĩle ũngwatyo na wĩ nthĩ sya nza, everywhere. Kwĩtha nĩwakwatya wasya ũsu wa Kamakueni. Nĩ follow nthĩnĩ wa mitandao, nthĩnĩ wa page ya nye pia. Nĩ kelĩtu Kamakueni. We are free. Page yakwa, nĩnakwĩkĩe nginya WhatsApp. Maybe nũenda kũtũmwa nakwa ngalĩko ĩsu, na wona ve vinya, click ovu page-inĩ ya Kamakueni. Ku WhatsApp, ũkatĩtũmwe. Nthĩnĩ wa TikTok, kelĩtu Kamakueni. Kĩla vandũ vonthe vyũ, nĩ follow. Nyie nakwendea weekend nzeo, then mfurahie. Twĩthĩane Monday. Kwa oyu, tiwai nesa. One, two.